sobra. Diretso, humble. No, na. Wait. Sino wala? Ikaw si. Ito. Oh, Labas mo. Space foul. miss call. Wheeler. Wala Okay, yung wag na tayo magpalamang. Wag na tayo Personal magpalamang. foul. Huwag lang tayo Ingin- papatambak. Team foul. stop. Cut, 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 cut. Number Saluhin mo ngayon, Overl, pagka sa side mo, man. Rap tayo, rap. Reed. Rap, Togs. Ang tagal tumira. Okay lang. Ang ina mo. Away team foul. 0. First personal foul. Third team foul. At the Hindi line kaya for yan. three. Number Oh, shit. 7. Shot. Apat lang yan. Lalim. Yung one stop. Madali blitz to ah. Good ball. Where? Ingat. Circle. Circle. Wala na. Ah, pangit yung screen ko. Sure. L2. Naglag ako. Nice shot. Nice take. Nice shot. Abuti na lang, naglag ako. Tatlo. Wala. Nakabox ako. Nice Nice box. box. Circle. Circle. Yan na. Sige. 0. Yan na, sorry. Kulang isa. Nice one. Good take. Ako na to. Pat, sino yun? Ako na record. Lalim. Sabi ko na eh. Oh, di ba? Wala. Takbo. Wala na. Single. Ah, tanga ko dun. Wala. Lima lang yan ah. That's the end of the second quarter with the Oh, score. lima lang. Your home team 31. The visiting team 36. Kaya natin dobre. Maganda naman depende natin. Ah. Huli. Nice D. Ina. Akala ko diretso. Nice one. Nice take. Dumakdak may tatlong big sa likod. Huli yan ah. Number Lakasal 7. na ng loob. Okay, tatlo lang. Overall drop. Blitzan ko yun. Overall drop. Okay. Rotate ah. Drop Rotate. Nice one. Go. Wait, andito ako ah. Nice shot. Nice shot. Tara. Puta, hindi na ako marunong mag-antay one. Kunin ko yung corner. Yan, inuha ko lang. Ako drop. Okay, humble drop. Calvin. Number 69. Haircut sa'yo yun, pre. Assist Tinalo ko goes lang. to Cut over. Reed. Go. Nice one. Take. Good take. Assisted. Nice blitz, boy. Nice D. Yang. Number 7. Triangle. Ay, score. Pindot. Ingat, pag ulay dribble. Hindi ko di-dribble, pre. Gumalaw. Ah, sige. Carty tubes. Nice shot. Wala. Forward. Okay, takbo. Yung right. Right. Papakat to. Tara, drop ko to ah. Pasalo. Okay. Okay. Good D, boy. Good D. Uy! Uy, usot. Grabe Di naman. naman swerte. Tira. Good take. Okay, nice try.
Sabi ko na eh. 39. Gita, kakuha. Gege, Ay, hindi, gege. may ano ka pala shot take. Ikaw bala. Ako, tira mo muna. Teka. Yan, sige. Ayun, Uy, gago. Ay, nice, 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 nice one, nice one. Nice read. Mas. Tatlo lang, Nice. tatlo lang. Ilalim. Transition na sila. Dito si Rush. Trap humble ba to? Oo. Okay. Wala, Nice. nice one. Square, square. Circle. Elto nga. Nice one. Let's go. Nice call. nice Tara, shot. tara, tara. Pesto. Madali blitz to, harangan mo lang kabilang. Ayun na, ayun na. Wala. Wala. Box. Corner, balik. Ay, huli, sige. Dito na ako. Corner, sinala ko muna. Trap ko ulit. Okay. Drop. Good. Uy, sayang. Ganda sana no. Wheeler. Second personal foul. First team foul. Shooting for the away team. Reed. At the line for two. Sorry, dati ko. Ah! Gilang, good yun. Wait lang, sorry ko. Sensitive. Gilang. Kala ko kakabit siya sa screen eh. Kaya nga eh. Nakatalikod kasi. Kaya tinira ko eh. Gitna. Good boy. D. Good everything. Tatlo kami. Circle. Di ko napasa, umarang si Kwasi. Ang ina, akin. So good. So good lang. Sinex ko lang umarang si Kwasi. Icon. Hanap ka open. Ayun. Pwede L2, pwede ano. Pass ba ko sa'yo, Pat? Ay, sige, wag na, mamaya. Teka, pesto lang ako. Nice shot. Papass back yun. Huli ka. Okay na mo. Ingat sa akin, wag sa akin. Nice one. Teka. Nice shot, nice grab. Nice Ang ina mo. Okay, bigs ako. Ay, joke lang. Okay, Ah, wala. Nice one. Ingat. Ay, sorry. Nice one. Sige, ako lang. Yun. Naman tap. Nahuli, nakuha. Nice recovery. Nahuli. Atin. Nice shot yun, Tobs. Okay lang yun. Walang mic si Tobs, kawawi. Lalim. L2, ready ka na L2. Ready ka Nice lang, shot. L2. Nice one. Tutugin na, let's go. Well, too. Hop, yeah. Nice pinch. Wala. AC. Hindi yung lagaan sa pre. Okay. Last shot. Oh, L2. Ready, Tobs, ha? Let's go. Nice one. Nice shot. May one shot pa yan, may isa pa tira yan. Wala na. Putang ina mo pag pumasok yun. That's the end of the third quarter with the score. Tara. Your home team, Alaga na tayo sa lamang ha. Oh, the visiting team, 47. Pero diskarte mo pa rin Kwasi. roll. Ay, bagal ko tumasok. Tang ina mo, nabot. Ge. Safety ako. Kakat yan eh, oh. Diba? Si Rush lang. Si Rush lang yan eh. One tap na. Atin. Natin. Out of bounds. Blue. The ball goes to the Huwag muna away yung team. dribble masyado, Tobs. Wala kang bola handle eh. Madali kang maspiran eh. Drop ko. Okay. Wala. Ano ko ah. Puta! Ang ina talaga. Roll.
Ops. Tama sa bailout. 3-second Grabe. violation. Gusto ko pala sila. Ball goes to the away Hindi ko team. lang. Okay. Okay. Turn ano ko. Okay. Wait, lamang pa, lamang pa. Lamang pa tayo. Kalma lang kayo. Ay, Overload. Lalim, ilalim, ilalim. Wala akong ano. Wala pa. Nag-rotate ako. Okay. Kalma, kalma. X na lang. Diretso over. Ah, nice one. Nice one. Ang inulit. Nice one. Patient. The assist. Blitz mo. Kaliwa to. Yang. Wala. Number 7. Drop ko. Oh, tumalon ako. Wala. Tumalon ako. Nakadrop na. Ako habol. Reed. Akin yan, akin. Number 39. Okay. Assist. Diretso over. Ingat. Wag. Nice. Gabi. Okay. Check mo pag may tao sa likod, pre. Hindi kaya yun. Oo. Yung close na Akin, sa'yo. akin. Rap. Ingat. Ingat sa pass, ah. Pakuha. Okay. Dami sumasabay. Nabot. Putang ina mo. Takbo. Sige, Pakuha sino na pa? ako na. Kakat. Okay. Hawak ko yung cut. Oh, dito ako. Oh. Okay. Oh. Home team foul. Nice foul, pre. Number 7. Second personal foul. First team foul. Away team Uy! foul. Nice one. Away Foul mo. ako, Hindi. ano. Full natin. Pat, sige. Touch corner. Hold screen. Hindi ko touch corner eh. Pero sige, nice shot. Shot. Second personal foul. Okay, 50 muna ako. Okay na. Nice one, Wala. nabundok. Okay, board lang. Ay, okay lang. Leaking. Sige lang, walang tira. Kalma. Okay, Pat. Nice one. Hey, let's go. Tambakan na. Let's go. Tara. Alaga na lang tayo sa lamang, pre. Oh, laban na lang, alaga na lang. Over, wag na yun ah. Hayaan mo na, makait 2 mag-board. minutes remaining in the game. Nice one, Sige, nailang. Putang na. Hindi, bantayan nyo pa rin yun. Hindi, I mean, bantayan mo na, wag mo na iwan mo na yung board. Ako na dito pa. Okay. Good day, boy. Jump. Sige, nakabox ako. Naglag pa ako. Corner. Naglag ako. Hindi ako nakabalik. Okay, okay lang. Gelang. 3 points. Kailangan natin convert to. Ready, Tobs? Shoot mo. Oh, shot. Shot to. Alaga. Drop ko. Okay, drop mo. Oh. Okay, okay lang. Okay, good daw. Playtime mo kasi, 1 minute. Oo. I-roll mo ng 8 seconds. Okay. Tira. Ang putang na open. Let's go! Putang ina mo! Boy, nice shot. Dagger ko kasi ah. Akin na to. Says. Uli. Drop ko. Nice D. Nice D. Babalik. Nice D, Nice. boys. Hold. Hold. Kalma, Tobs. Yan. Okay. 8 seconds roll mo ulit. 8 seconds roll mo. Tirahan mo kasi oh. Mamaya. Si Tobs or si Owal. Ikaw kamo. Makikita ako. Nice ball! Nice one. Putang ina. Nice take. Baba, labas mo. Huwag may dribble. Nice game boys. Let's go. Over. Team foul. Nice ball. Ina, mapasa ko na eh. Pre, 20 seconds. Second 14 personal Sige, seconds po ulit, 14 seconds po ulit. First team Ah. foul. Okay. Nice Nice shot. one. Okay lang. Away team. Alaga. No trees. Bigyan nyo ng 2. Ipag-drive nyo. Yun lang yun eh. Oh, bigyan nyo yung dos. Yan sila mag-drive. Mag-cut. Atin ka agad kasi bola natin yun. Bigyan nyo ng 2.
No trees na. Wala na magda-drop. Wala na, lahat wala. No drops, no Yes, drops. yes, Pwesto, yes. pwesto, pwesto. I got left corner. Sige, Ayan na, bibigay ka bigyan yan, mo. bibigay ka yan. Sige. Reed. Assist Pwede, from pwede sa, hindi sa akin ah. Soto. Pwede sa akin, malaki preto lang. Wala, hindi ako makapasa. Okay lang, okay lang. Sige lang, sige. Reed. Okay lang yan. Third personal Okay lang yan. foul. Second Tangina mo, 71 yan, gago. Shoot isa. Isa. team. Gago, 71. Away Sige team. lang, sige lang. Di ko ma-shoot si Bigyan nyo over, dito. si ano na Bigyan lang, nyo si dito. over na lang, pre, si over. Why nyo na lang. Akin na lang, mataas din free throw ko. Okay, lapit ka pa. Ang ina, malas. Gago, hindi ko na-shoot si... Kabado ang puta. Gago, di ko nga ma-shoot Sige talaga. lang. Okay, no trees, no No trees. trees ha, no trees. Di ka tao, di Pero, ka tao. pwede mo nga habulin. Habulin mo nga pag sige. mag-limit. Pag mag-ano. Oh, wala. Wala, Wala, wala. ako. Sige, lalabas yan. No trees, no trees. Wala, no Pwede. trees. Nice one pa to. Pasa mo. Nice one. Ay, ala. GG. Nice one, boys. Let's go. Let's go! Reed. Ba't pala nagpa-call ako? 24. Let's go! Nice one, pre. Tina